Bia kä mal kä Nuɛr Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. Ruacdan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ tha̱a̱ŋ nyi nɛnɛ. Wut ëë ci ciekdɛ näk kä Juba. Ci ciɛ mani ciekdɛ jɛ lat ɛn ɣöö dee ŋap ni jɛ kiɛ dee ŋap ni cɔ nyaadiɛn. Ci kɛn ɛ la̱r muktäp ɛn la muktäp luɔ̱ɔ̱kni. Jɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel bi go̱r ɔ ji̱n bi subscribe kiɛ bi nyuak bä kɛ ni ti kɔ̱kiɛn. Banɛ wä rɛy lɛr mi daanɛ ruac kɔn kɛ kui̱dɛ. Kɛ ruac ɛn ca lat kɛ kui̱ wutdä mëë ci ciekdɛ näk rɛy wec kä Juba, ci mani Ala Kiir Lual, cikɛ ŋuɔ̱t ëë ca ŋuɔk piny ɛ ji̱ luɔ̱k ɛn ɣöö cɔ nyaadiɛn ni Simon Marial ca yiɛn kɛ pek tekädɛ kɛ duer ɛn cɛ lat. Ci ciɛ mani Ala Kiir Lual jɛ lo̱k, ci kɛn lat ɛn ɣöö wutdä mɔ ba näk ni jɛ kɛ gua̱a̱th nyaadiɛn. Nɔmɔ ci kɛn ɛ lat. Cikɛ kumɛ jiök ɛn ɣöö ci nɛ go̱o̱r ɛn ɣöö bi wut ɛn ci nyaadɛ näk i̱ bɛ te rɛy thi̱jiɛn kɛ run 22. Nhɔk nɛy ɛn ɣöö ba näk, ci kɛn ɛ lat, nhɔk nɛy ɛn ɣöö ba jɛ ŋap, ci kɛn ɛ lat inɔ. Ca lat ɛn ɣöö ciɛ mani nyam ëë ca näk kä Juba, ci kɛn cɔ nyaadiɛn, ëë ci nyaadiɛn ci kɛn näk, ci kɛn lat ɛn ɣöö ɛn wut ɛn ci ciekdɛ näk, kɛn ɛ ɣɔ̱k diaal yuɔr piny, kä cɛ nyaada ka̱n ala ciekdɛ. Kä jɛn ɔ cɛ nyaada cɛ jɛ lɛ wä näk, nɔmɔ ci lɔcda cɛ tɛth kɛ kui̱dɛ. Ci kɛn lar ɛn ɣöö tëëkɛ ŋuɔ̱t mi lat jɛ kä ŋuɔ̱t South Sudan ɛn ɣöö ram mi näk raan ɛ ŋäcɛ ba jɛ näk. Wut ɛn cɔal kɛ i̱ Marial ɛ jɛn yieth ciekdɛ ni kä ciekdɛ cɔalɛ Ala Kiir Lual Mabior kɛ ŋɔ̱m. Cɛ ciekdɛ yath ni kä 27, gua̱a̱th mi cikɛ gaak thi̱n dhɔr däman thudɛ rɛy wec kä Juba, Lemon Gaba, kɛ cäŋ kä 11 kä pay 10 ruɔ̱n 2022. Mëë cɛ riɛk ɛmɔ la̱t cuɛ rɔɔdɛ bar bo̱o̱r, ɛ jɛn gua̱a̱th ëë kua jɛ lɛ wä kɛp thi̱n ɛ kumɛ. Ɛn duer ɛmɔ cuɛ jɛ la̱t rɛy wec kä Juba. Mɛn ca kulɛ lat ca lat ɣöö ci kumɛ jɛ moc kɛ run ti 22 kɛ ɣöö derɛ te rɛy thi̱jiɛn, duŋni ɣöö ci kɛn lar ci nɛ go̱r ɣöö ba yiɛn jɛ kɛ pek tekädɛ. Go̱o̱r nɛ ɣöö jɛn wut ɛmɔ kɛ ɣöö lät duer ɛmɛ ŋäcɛ ba jɛ ŋap kiɛ ba jɛ näk. Nɛmɛ ɛ jɛn ŋuɔ̱t in daanɛ ci kɛn go̱r dee la lät kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ca gɔ̱r rɛy ŋuɔ̱t in ɣöö ram mi ci raan näk ŋäcɛ ba jɛ yi̱k näk. Ca jɛ dee moc kɛ run tekädɛ kä jɛn ɔ lät jɛ ŋäcɛ ɛn wut ɛmɔ ba jɛ ŋap, ci kɛn ɛ lat. Ɛn duer ɛmɔ ɛ duer mi ca lat ni kɛ ruɔ̱n 2022 ɛn ɣöö ci ciek ca jɛ näk ɛ cɔwdɛ kɛ ŋɔ̱m ca jɛ yath ni kä 27. A jɛ lɛr da̱a̱n di yɛn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bia tekɛ mal.